ndipo mlendo wathu wa sabata ino ndi Jesse Kabwira yemwe ndi mneneri wa chipani cha MCP. Takhalani pomwepo. Tikulandireni ku programu yathu ya sabata ino ya Melting Point. Sikomba kwambiri. Soyamba nkumafunsa Malawi kuti kodi moyo after kuluza chisankho a chipani cha MCP moyo kuyenda bwanji? Moyo uli bwino kwambiri chifukwa pano Amalawi ayamba kale kuti afuna chakwera atabwerera bola sense ife moyo wathu tili bwino tili bwino Amalawi ambiri. Amalawi yake ati mina madziwa ine madziwa Amalawi angati dziwa inuyo amenewo 10 million mudziwa ngati mumadziwa Amalawi amene amalima akudandaula kuti fetereza wachakwera kuneno aneno khala pa 90 panopo akugula fetereza 200 chakuti ngati madziwa Amalawi amenewo akudandaula. Ngati mukudziwa Amalawi apa Central Region amene amagwira ntchito ku civil service achotsedwa zintchito amenewo akulira fana asanaone utsogoleri umene umasankha kuti wakuti amachoka kuti ndikumakalemba anthu amene akudziwa kuti ndi amene amachoka pafupi ndiwo anasanaziwonepo. Amalawi amene pamene akhala pano Sugar anaonapo boma la Chakwera likulimbana ndi amwenye, kulimbana ndi anthu akunja, kulimbana ndi aliyese amene afuna solotse mtendere Amalawi. Sankadziwa kuti kuti zotero. Komatu Sugar mu nthawi yano olemekezeka amasowa. Sindunena kuti samasowa koma timakamusaka Honorable Vitumbiko Mumba amatamanga nkuonetsetsa kuti chilungamo chachitika. Pamene pano akungokwera akusowa sakupezeka ngakhale petro nthawi yaifa amasowa koma timagwira ntchito amene tingathere. Lero pitani mukamfunse Malawi akuti alibe madzi tegula tapo osapeza madzi 2 weeks. Ndikuze ndife bora timatha kuti zativuta timakhala kuti at least one commodity kulibe dziko lino anafika poti diesel petro palibe mwazina lawa DPP ulila. Komano chabwino Honorable ena akumakamba onena kuti pakadali pano mitengo ya katundu pa msika ikumakhala kuti imakhala certain kuti ukapita pa msika ngakhale mukambe kuti akumasowa kapena zikumadula mabe mitengo yake imakhala certain kuti yayi lero upita pa msika ukagula chinthu muna pa mtengo wa 700 mawa ukamapita ukachipezanso pa 700. Izi ndizosiyana ndi nthawi ya ulamuliro wano wa MCP pamene lero amene ndese ndozoti akukhala dziko liti fandikuuze panopo pitani mukaone price ya sopo osambira mukaone nema pamene mwakhalaba amene akuyankhulatu amene ali ndi kanthu athoma yankhula koma chonde musamatenga Amalawi ngati zitsiru. Samalawi amene ambiri amene angakuze kuti mitengo ili static ndechani pamene pakwera VAT yoti akwera ndi 6% ndemu nuzoti mitengo ili pamodzi tiye tizikhala serious. Samango yankhula zintifa choti tikufuna kuti tidetse zimene inalili Malawi Congress Party. Malawi Congress Party ili pampando VAT malipira yaikulu kapena yokwera awata ananena kuti tikangolowa chilichosika ananena oka ife kuda alibe koma inali kampeni tsopano ndaidiyo ngati munavotera anthu ongopanga kampeni ife timesa kuti amanenetsatu mudzinena pana akulu kuti zimene DPP inanena idali kampeni. Amalawi samafuna votera anthu ongonena zinthu apatseni ulema Malawi akumudzi akuvutika mukamangonena zinthu pachone mukupanga kampeni mukuwalakwira chifukwa pano mukukwera magalimoto mukulandira ndrama za misonkho yawo pamene mukangonena zinthu ifa cha kampeni. Ife tidanena kuti awa akunama sangazite izizi ndi dziko la gwada ilibebe chimene chikuchitika. Chabwino mwina tifikako bwinobwino kumeneko mwa chuchuchu funso langa nilonena kuti pamene mwina munaluza pa chisankho pa 16 September ndi ma percentage okwana 50 pafupi 56% ku chipani cha DPP mumaona kuti munaluza chifukwa chani ngati MCP? Amene akudziwa za zimene zozo mwina ndi Amalawi. Ife tikuzeni we ran a campaign imene tili very proud of up to this day. And wina amene angakhale pansi kumati kodi munaluza motani angakuyankheni bwino ndi Amalawi. Ife we stand and we are very very proud of what we did. Mwadimva? Panopo mtati mungoyankhula pamene mukuyankhulapo mukapeza misewu imene tasiya ife mukaona cancer center imene tinasiya ife mukaona kuti kunali ulamuliro omanga Malawi siti masankha wanthu. Lero kwabwera anthu onena kuti ngati simuchokera kwathu mulibe ntchito. Ife akuluakulu tikamakhala ndipo nyadira pa zimene tinachita ndipo tinayesetsa amene timathera
limene linali dziko pa nthawiyo. ngati chipani simunakhalepo ndi nthawi chizikireni chisankho chicha kupanga assess momwe munapangira perform kupeza zifukwa zomwe zidakupangisani kuti muluze pa chisankho chimenechi? Tapanga ndiponso ngati mumamvetsera radio ndipo ngati mawerenga manyuzi munatimva tikunena kuti tapanga commission research yoti tifufuze, koma zimenezo sizoti tidziuza inuyo yayi, koma chimene mwenodziwa choti neki inakumana ndipo rizolo inali yoti tikhale pasi and tinalemba tinatulutsa manyuzi mosemo. So amene amachikonda chipanichi and amanena chilungamo akudziwa kuti Malawi Congress Party ili pakati pa process yoti ifufuze ione kuti chatsitsa dzaye njani. Pano tudziwa kuti tatsika namba ya ma MP, tukudziwa kuti ife tinatuluka after just one term. Palibe amene ali wokudzidwa kuposa ifeyo, ndipo antasakhala ngati kuti iwo anzeru kwambiri. Malawi Congress Party inakhala pasi ndipo inatulutsa kuti ikhala ikufufuza, ndipo ili mkati mugwira ntchito imeneyo. Zotuluka muziziona, zina mukuziona kale, koma fukafukufuka amene akachitikabe. Ifetu titakakhala anthu osakonda dziko lino tidakanena kuti ayi musana ulutse tatuzana amene amazimangirira apa ifa chati amanena kuti anapatsidwa ndalama kuti abere chisankho. Tinasankha bata nde even inuyo ku media, let's be responsible. Zomango titokosa tifa mufuna mutimve kuyankhula ayi ife dziko ndo timalikonda mukrubi yoti anthu ena anabera chisankho olemekeze tikambe mukrubi yoti what I want you to know is yes ndikuti tidakafuna kuti tikufuna tiikoke nonse mukudziwa kuti kuli ma constituency angapo sizinachitikepo since tinavota anapangidwa quarantine kuti uku sizinachitike kwena kukapangidwa ma by election. Achakwera anakakhala munthu wozikonda adakanena kuti yimitsani zonse mufufuze bwinobwino koma sanasankhe zimenezi. Fachoti dziko lino ife timalikonda nde tikuona kuti kuli ena amene mufuna muzingobwerera mbuyo muzitiyambitsa kuyankhula ayi ife we are bigger than me. Kuganiza kofuna kuti tidzingoyambana ndi wanthu ayi we cross that bridge. Ife pano tili maso ahead kuyang'ana 2030. Kuli ena ayesa kumati chokosa kumati kuona tikoda tikatera panga chani. No, azikumbuka chipani chimene chinabweretsa dziko limene machula Malawi. Ife tidzasankha anytime kuvutika ngati zimene zibweretse bata dziko lino. Sikuti Malawi Congress Party ndiyopusa ponena kuti tengani chinthu ichi mpite sikuti panalibe ma challenges aliyense akudziwa. Even pamene makapangana kudziwa ma figures samapanga balance. Koma achakwera ananena kuti musabweretse chisokonezo mudziko lino kuti bwino tipuse ife akule mulungu tichepe ifeyo. Ndeti amapanga ma interviews awa ndisindike motere sikuti ifeyo ndifokondwa lizine zinachitika ndipo tinakakhala kuti sitili responsible monga chipani kudakadza nkhondo Malawi muno. Koma atakana zimenezo ife timakonda bata ife timakonda dziko lino koma aliyense akudziwa ma constituency amene samachita even balance kumapeza ma null and void osamveka. Koma achakwera ananena kuti ayi tiyeni tisankhe ufulu. Yes, amakhala pa mpande sitinakhalire mpande fachoti adzina la ife ayi ndipo amene adzaone chilungamo chitsime chakupha chimaoneka chakuya chimaoneka chikapha. Endi lero langapo amba kuona kuti anthu awa amadziwa zimene amapanga eti ichito angati mitengo ikamakwera sichifukwa choti amakomedwa ndi awati alowamo akulephera kutsitsa mitengo akuchotsa anthu ntchito pesenti akakhaladi. Pafunanso ndifunso nena kuti pa nkhani yomwe yokhuzana kuti mumakhulupirira kuti anthu ena adasokoneza manambala koma munasankha unena kuti mukonde mtendere mdziko muno. Ndikukumbukira unena kuti chipani chanu chidali ndi parallel talent center. Ndingofuna tidziwe kunena kuti kumeneko zosatira zanu ngati chipani cha MCP zidali zotani. Ineyo I'm not interested in kunena zachoncho chifukwa chakuti president wathu anapanga concede. Us as a party tinachita concede. Let's cross that bridge. Chikukusangalatsani nchani choti tidzibweretsa zironda zoti sizitithandiza. Bwana mumve ichi. Malawi Congress Party chose peace. Not because it inalibe data. We had it. Endi lero singakhale basi manoti kodi munali nchani zanchiranji. Zo sizidyetsa Amalawi. Amalawi afuna mvula yegwayi akaifedereza. Amalawi afuna akhale pa ntchito. Amalawi afuna asadulidwe salary kwa mwezi uno. Pano zomachotsana ntchito kana kuti mudalembedwa mchakwera ife tikuchotsani ntchito ndenkani yoti tikambirane pano osati zoti tikhale kumbira
tikukumbutsana zoti zanatayika bwanji ayi Malawi Congress Party is a big party sitipanga nawo tokhala tikungolira kulira ayi ife kumeneko tinadutsa lero we are ready kugwira ntchito under this government ife tikupanga oversight tikuonetsetsa kuti Malawi ali ndi chakudya akupita ku skulu DPP nauza kuti akaphunzira ku skulu lero tikuzidwa kuti angochotsa ma 10,000 kumauziraso kuti lipirani ife tikuti zimene zonse ndi zimene tizikambirana maradio muno kuti kodi anthu awa zimene analonjeza Malawi anauza kuti adzidya ulere university ziku anauza kuti alandira matumba 4 lero atagawa adafetereza m'manja akupatsana timbale imene ndi nkhani yoti 30 minutes imene mwandipatsa kuyankhula pano Malawi Congress Party ifuna iyankhule zimene zonso lero tikuona anthu akumangidwa chifukwa cha politically motivated arrest tikufuna timve zimene zokuti kodi kutipanga security kudyetsa Malawi afuna chakudya Malawi afuna security Malawi afuna njala ite apite ku skulu imene ndi nkhani tikhale pano kumati kodi mudatani akulu zinachitika kunatha ife tilibe nthawi yokhala tikulimbana ndi izizi amadziwa Mulungu ndi amene anatipanga chilungamo chidzaoneka timsiye Mulungu akhale Mulungu ife tikhale chete ndasangalala kuti mwabweresanso nkhani ina yosangalatsa kwambiri yokhuzana kumangana kumwe kukuchitika pakadali pano mwanena kuti they are politically motivated umboni uli kuti backing yanga ndiyoti number 1 I think mwaona ma weeks adutsa about for 4 weeks tunalinda anyamata 11 amene anamangidwa powapanga identify anyamata amene amachulidwa kuti anyamata a Congress even anthu ongopita kukamvera milandu amenewa atavala ma uniform amamangidwa anthu mukamakhala komati do you have evidence I'll tell you munthu ngati akutengedwa ndikuchulidwa kuti ndi wa Congress ife a Congress timadziwa kuti oho chavuta apa ndi kuti munthu ndi wachipani adakakhala kuti akamatenga anthuwa sakuwatchula choncho ife siminakationa tikutamanga kwakhala kuti ma arrest ambirimbiri takhala tili chete tikuona koma ngati munthu akuza kuti uyu mwana wako ndipo mwana uyu tikumuzunza ife choti timaona kuti ndi mwana wako iwe kholo simangokhala ndipo ife sitilola kuti wina avutike mdzina lathu ife kulibe izizi ndizomvetsa chisoni famo kati ukamvere milandu yonse ikunenedwa kuti awa anaotcha galimoto ya achisale awa anasokoneza chakuti cha DPP milandu yonse ikupanga security pa nkhani ya ndale ndeti sakhale pano kumafuna patsina mutu waching'alang'ala pamene anthu akumanena okha kuti anthu awa tikuwatenga ife choti nga Congress si ife samene tikumanena akumanena okha mupite mukaone dziko lino limachitodziwa ngati kuli chipani chili ndi anyamata amagwira zikwanje ndi DPP amachitojambulitsa nazo mukati mukaone gavana wa amachitonena kuti tikawotse anthu Malawi Congress Party chipani chimene chinavula azimayi ku Blantyre chani ndi DPP koma lero aliyense amene ampeza akupanga china chake amangoti anyamata achakuti aujina IMP ngati amenewo musakuwasunza ifa cha ifeyo chifukwa chani mukuwatchula kuti nga ifeyo anthutu amenewa amene tukamba kuti anamangidwa anyamatawa azikwanjewa zimachitika mu ulamuliro wanu ngati IMCP koma samamangidwa simmamanga chifukwa chani ndikuti number 1 anyamata azikwanje let's get it clear sanyamata MCP anyamata amene mudzaona akumatchulidwa kuti ndi IMCP yes kona ndiunena kuti nkhani njandale chifukwapo amanga kuwatchula kuti nga MCP pamene ife pa ulamuliro wawo ankachita nyamula atavala ma uniform pali kada amanga they were not even iwowo anamanga ndali pa nthawi yawo when this was happening atavala uniform uyu mukuti ndani Daudi uyu Daudi chikwanje amene ali regional governor MP atanena kuti tiphedwe ife aphe a Malawi Congress Party ananchotsa papando na pamene honorable Msowa amene ali speaker lero ananena kuti mukusamapange kwacha ndipo panga kwacha amenyedwe pano zikwanje zili m'manja pa sonkhano wawo anamanga nda kodi nchifukwa chani Malawi Congress Party ndi ikumatoledwa ena anyamata awo apangani proof kuti amapanga ndi zimene akupanga ndipo ndi a Congress koma mmayambirirani ndi owanenawo kuti tukatenga anyamata a Congress ndipo kuti ndi anatu chakutira ndipo sitasiya kale ngati pa nthawi imene yoyo ankamanga anthu ine ndikuyankhula nanune ndinawocheredwa galimoto ndi anthu amenewa anamanga nda mbelero asamakhale ngati ndangero iwaji
Ai. Honorable. Titina nazoona. Pankhani yonena kuti anthu whether ndi a chipani cha MCP or not, pali zithunzi zomwe zimayenda pa social media zomwe zimaonesa ena mwa anthu amene anamangidwawa atavala makaka a chipani cha MCP. Apa mukunena kuti si anthu anu. Pali zithunzi zimene zimayenda pa social media zimene ineyo musangopanga believe ndikukuyankhula ineyo pano kwayenda zithunzi pa social media za fake zonena kuti Jesse Kabwera chira chatuluka lero Jesse Kabwera kuti chakuti you can't believe what you see on social media. Ndifuna ndikukhulutireni pamene mwakhalapa kuti you are a seasoned media person. You can't tell me kuti proof yako ndi apa social media. No, you can do better than that, I say. Ine social media ili pano yatuluka mapage over 5 ndili ndi bambo Majina Amos anachitovomera mkoti kuti timalemba ma fake pages kwa Jesse kuti timuononge dzina. Ndelero musamabweretse zinthu za pa social media ngati mukubwera kumalayi Congress Party bwera ndi fundo osati social media. No, we are not a social media party. Teba nkhani ina yokhuzana kuti zomwe zinachitika pa tsiku lolumbirisa mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika. Kunali ndithu kalata yomwe idayitana Achakwera kuti akakhale nawo pa mwambo umenewu, ndipo Achakwera adaonesa chidwi chokakhala nawo ku mwambo umenewu olumbirisa Mutharika. Koma uthenga udazapezeka nthawi yakumapeto kwenikweni tsiku litafika kuti Achakwera akanizidwa kuti akakhale nawo ku mwambo umenewu. Ngati chipani cha MCP munayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ife tinamva chisoni inaonetsa kuti DPP sidziwa democracy. Mtsogoleri wathu amafuna akapite akaonetsa kuti akupereka ndodo yacho kwa DPP. Koma iwowo ndi amene anadzatulutsa last minute kuti sakuwafuna pamodzi ndi SPC wa nthawi imeneyoyo. Ife monga chipani tinangozoti takumana ndi anthu amene democracy sayimvetsa. Koma ife si vuto lathu. Ife natapanga mbali yathu. That's why maona kuti ikose kwerasanga kuti azikhazikitsa bata mumaiko yena ngwatenga monga mmodzi watsogoleri wolemekezedwa dziko lonse lapansi lino. Akulamula ndiwo. It's up to them. Akanena kuti ayi musabwere Achakwera akhanda atamasowa zochita atinazo zochita. We are okay. Iwowo zili kwa iwo kuonetsa kuti abwera udzamanga mudzi kapena abwera udzapasula. Ndaife sitinadabwe tinachimvetsera enti ndimene akuyendetsera tiyendetsera dziko mmene akudziwa. Sitinadabwe kuti atichotsako ife kuti Achakwera asakhaleko. Kwa anthu awo amakonda opanga zinthu zobisa mkukhala kwawo safuna zinthu za open. Sitinadabwe zimene zimakhalira. Loleni chipani cha DPP mu boma tsopano ngati chipani chanu pamene muli ku opposition mungachipange bwanji assess chipani cha DPP pakadali pano ndi mmene chikugwirira ntchito yake? If kungatheke mutapereka ma percentage out of 100. Ine ndinganene kuti achimeti yanga ikhala yoti amati pa chizungu ngati kuti inali bias ndikalifaine DPP ndoidziwa. Ndeyalo wako ma version angapo eti. Nde Chilowereni chitengo ikukwera, Chilowereni mafuta palibe, Chilowereni madzi ndekananji. Ndeneyo I think atata andifunsa kuti tichonge. Ndichakwayika mwina pa 10 or 20%. Imene ngapa 10 pa 100. Yes. Ndalephera. Dismo. Story ya usatisiya ya masewera. Chifanga ti muntu cabinet. Mumodzi. Mukupita ukasankha ma speaker. Osagawa mipando mene timachitira muja kuti akumpoto atengeko apo. Apa mwera akumwera atengeko apo. Zonse kungopandirana zokazoka. Mupita ku civil service ukatsitsa ndalama zawanu. Anthu kumasiya manja ali nkhosi. Kwacho ntchito. Kwa ineyo Malawi akulira panopo. Akusowa chogwira. Anawatenga kuti mwina zinthu zikhala bwino. Koma pano Malawi akulira kuposaso mmene amalira before. So to me, nditati ndakhala very generous. The highest I can go. Ndipo I think ndikokhala pa 10 pomwepo. Pa 10 out of 100. Yes. Chabwino nkhani ina ndionena kuti muna fotokozaso za ku nyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo yatha lachisanu lomwe lapitali atseko meneku kuyang'ana chiwerengero cha aphungu anu mu nyumbayi ndi around 50 or 51. Mukuona kuti kuchepa kwa chiwerengero cha aphungu a ku nyumba ya malamulo a chipani cha MCP zikhale zikukhuza bwanji ntchito yanu yopanga oppose boma komanso kuti ma voices anu azimveka mu nyumba ya malamulo ngati chipani?
Numbers amene wasatipanga affect ife chifukwa cha zifukwa ziwiri. Number 1, ife tuli experience. Mwaona already parliament yapitayi tatha kupanga private members bill ndiku yadutsaso. That's showing you kuti timatha kupanga lobe ndiponso chifukwa chachiwiri ana athu amene ali kuma independence ndiliuze dziko pano kuti mitima pasa anthu kumudziko amene anawina ma independence oti amachokera ku Congress majority abwerera ku chipani akutithandiza. Ndeife kumeneko nkhawa nje chifukwa mudzungu waukulu ifeyo ntchito iyi timatha tapangako oversight mbuyomu kwa zaka 26 pano tikulowaso after fact timayidziwa kuti kodi tiyambira pati tipita kuti. Ena atonda amayita onena mwanyenwa akuti chipani cha MCP ku opposition kunde chimagwira ntchito yotamandika atikusiyana nkubomako. Aya, it's a free country atakunena zimene akufuna. Koma kwa amene akuona zimene tinapanga kumisewu imene tinalembera anthu ntchito adziwa kuti vini kuboma akuti matha. Ifetu zimene tapanga anzathu abwerawo angoyamba kunena kuti onse munalembedwa ntchito ndi chakwera analemba ntchito anthu ambiri. Kwa amene sadziwa kuti ntchito ya boma ndikulemba anthu ntchito ndikupanga creative ntchito atamayankhula mwanyenwamo. Koma you know what, dziko lino ndila ufulu. It's a democracy. Aliyense amaloledwa kuna chimene akufuna. Kancha nzeru, kancha osungulira mutu. Koma mukapita kwa alimi akakuwuzani kuti boma la Congress limasamala usati masewera. Chimanga adi magi mayenda bwinobwino. Mukapita kwa munthu amene ali kwa mwana wa ku university akakuwuzani kuti sitinalandirepo upkeep ngati mene amatipatira chakwera. Sitinasamalidwapo mene amachitira. Academic freedom kunalibe amene amayimitsidwa school. Chakwera samalowerera za ma university. Civil service sinali andali. Ndeu munthu akamayankhula choncho mukamuze kuti akabwira kuti ayi ndi ufulu wako. Koma kwa amene anathandizika amene amadziwa kuti kuna ali boma losasankha losanena kuti ayi ife athu ndi anthu aku South okha, ife athu ndi anthu a mtundu wakuti okha, koma akuti achoke akuwuzani kuti akumulira chakwera akudilira boma la Congress. Koma kwa amene iwowo amafuna maboma atsankho, maboma amene akuchotsa anthu zintchito ndikukachotsa 30% ya civil servant kufikitsana pamala unoti sindinkadziwa kuti vote yanga ingandichotse ntchito chotere sadzayankhula motumbwa choncho yake. Amene ali wachilungamo pamalayi pano akudziwa kuti boma la Congress nalowa pa nthawi yovuta, kunali covid, kunali kukwera kwa mitengo kwina kulikonse, kolera nkati, koma tinalimbana nazo kumagawa chimanga ku Cyclone Freddy uko kusiya anthu athu pakati pano ndikunosi chifukwa timapita kumene Malawi akuvutika, sitimapitira kulikonse kupitira ndale. Lero umayamba wayang'anidwa kuti kodi tiye wako ndani usanalembedwe ntchito, kodi umachokera kuti ngati akuona zimene zonse kuti nde ulamuliro hayi ndi zimenezi ndi saka 5 tikuona mavuto amene tikuona papa. Lero magetsi akuzima popanda even schedule. Lero kulibe madzi anthu kutsegula matapu 2 weeks no water. Ngati akuona ngati kumene konde kuyendetsa boma hayi tonse ndife a Mulungu anatilenga ndiyeyo ndi amene akudziwa kuti zadzadzigamula bwanji. Koma ife amalayi Congress Party tili nzoloza tikuchita oneka atiphunzitsa amalandira mnthawi yake. Lero mavuto ukatutere pana ati kupanga head count hayi ini yambani mwa imapo desne timizilizesendeza nzeru. Malayi Congress Party imatha mbali zonse mboma ngakhale ku opposition. Ife timayima kumene amalawi akutifuna kuti tithandize. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu masiku apitawo taona ndithu mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP Lazarus Chakwera akufunsidwa mafunso ndi apolisi pa nkhani zosiyanasiyana zomwe akuganizidwa kuti iwo mwina anakhuzidwapo. Tinaona ndithu masiku apitawo zimene zikuchitika. Ngati chipani cha MCP nkhani zimenezi mukuziona bwanji? Ndizompetsa chisoni andamuna ndimvapo ndikuyankhula kuganiza kuti mumpasaizi ngati Achakwera ngalephere kupeza agalu ndikumana miziridwa zene munamva zija. Nkhani izi zili mkhoti ndesi ndikamba kwambiri. Chimene ndingangonena nchakuti zonse maona zikuchitika kwa mtsogoleri wa Malawi Congress Party ine dzanalana ndita ana mandi kukandifunsa nkhani yazi zinthu zoti wakudziwa kuti nangolandira phone 10 koloko mubwere ku polisi kukafika kuja mapeji a Facebook awa
kodi ndiyanu ine kufunsa kodi amene wakamanga anthu amene akuti akulemba ma fake pages ndi ndani si inu apolisi timangofuna mutiyankhe kuti siyanu zikuchitikazi ndi njira ya DPP kuti amalawi muchotse maso anu pakulephera kwawo akufuna musaone mmene ikulirira civil service afuna musaone mmene tsankho lawo lapweteketsa kuchotsa anthu ntchito mosatsata ndondomeko mundiuza nditi ukachotsa makomishina apolisi kauzati pitani mukaphunzitse university anthu akuchotsedwa kukayikidwa kumalo oti sangathe kugwira ntchito kukumachita upanga kusakana ndiye chifukwa choti akufuna amalawi msakambe zimenezo akumakusa ankhani agalu zoona dziko lonse lino lime chifukwa cha agalu akesoti ngakhale tinafunsa kuti tulutsani marisita sangatulutseya zachitikazi ndi njira yoti amalawi muchotse maso anu pa nkhani pa mabodza amene analowera mboma anthu awawa anati tikangolumbira mitengo ikutsika tikangolumbira kudzakhala nchakudya ino tikangolumbira fetereza adzapezeka ndipo aliyense adzalandira matumba folo malo moti inu mufunse zimenezo za ku university kuti kodi chakudya cha ulere chija chili kuti ku secondary maphunziro a ulere ali kuti osati awa oti chimulipira ichi simulipira akufuna amalawi achotse maso awo pa nkhani zimene analonjezedwa ndekuti achengeteza kumati tabwera kuno anyakwera kuno pano tikuona pa social media kwangodzaza timalisti awawa ndi anthu amene tikufuna manga kuti tiudziwa kuti nkhani ndiyoti congress ikhale chete koma achepa ife sitingakhale chete tidzayima ndi mmalawi pena paliponse pamene akuvutika tikudziwa zimene akupangazi akufuna kuti ife tikhale bize ndizi kuti pagolopa pachoke goalkeeper atichinya amene akufunira koma ife zimenezo ayi lero muli ndi kabineti yodzaza anthu amabero mtumba akufuna tisafunse zimenezo kuti kodi awa oti akuyankha mulandu mukuti iwo atisunga chuma cha wanthu mukuti iwo azikhala odalidwa pachakuti zatheka bwanji nde malo moti tifunse zimenezo dzana ali minister of state agangati ananena ali kusontengo CDF aje ndi okhaokhawo a DPP akufuna ife tisafunse zimenezo zakubweretsa nkhani za ugalu ngati zimene akubweretsazi galuyu galuyu anatere zonsezi akupangira kuti tisafunse mafunso opposition ichedwe ndi izizi koma ndi auze pano mongoyankhulira chipani ife tidzataya maso athu pa mpira wothandiza amalawi our eyes are on the ball and tikhati kwa maka usati masewera ku parliament ndi uko tachita bwino ndi yathekedwayi lero tikumane tikukamba nkhani ya amalawi anthu 20 million akufesana ndi njala nkhani ya agalu 4 kaya muti 5 kaya muti 3 siyathandiza kuyika simba pa tebulo siyathandiza pititsa ana ku skulu siyathandiza kuti ana apite kuma college siyathandiza pititsa malawi 2063 patsogolo nkhani yofunsana zinthu zoti ndizongopeka ndi zinthu zofuna kuti malawi congress party ikhale bize ndi zinthu zopanda pake si imene iwombole dziko lino kuli njala kunjaku kuli umphawi kuli ana amene akumapita kumaukwati taisanakwane kuli anthu otipita kuzipatala mankhwala osapezeka panopo mitengo ya chilichonse chikukwera tiyeni tithamangitsane pa nkhani imeneyi osati nkhani yoti agalawa agala adatere zongofuna kuchititsa manyazi mtsogoleri wathu ubwino wake amalawi congress party sitipekeseka ife nchipani chokhazikika kwa lero tilekere pamenepo olemekezeka koma ndathokoza kwambiri kamba kokhala nafe mu programu yathu ya sabata ino inenso ndithokoze kwambiri poti mwakhala nafe chipani chachikulu ngati chimenechi kwa aliyense amene akundimvera ndingotsanzika ndikuti kwacha aliyense akundimvera chabwino chachikulu chimayankhula lero zikomo kwambiri peneponso ndipo pa msiziro pa programu ya sabata ino ya melting point pamene timacheza ndi mneneri wa chipani cha MCP Jesse Kabwira. Programu ya melting point iza kufikeninso sabata ya mawa. Mnali ndine Robert Loka